Zupa pieczarkowa z buczniakiem. Bardzo prosta. Pieczarki. Białe, bo będą i ciemne. W plasterki. Ciemne w półplasterki. Kroimy. Teraz warzywka. W słupki. Marchewka, pietruszka, seler. Jeszcze będzie por do tego. Cebula w piórka. Por też w takie w miarę drobne paski. Boczniaka kroję drobno. Nie za drobno, ale drobno. Teraz moja ulubiona zielonina, koper z natką. No tego nie może zabraknąć. Garnek, masło rozgrzane, cebula i do tego por. I smażymy. Część cebuli zostaje, czosnek zostaje też na później. I teraz do podsmażonej cebuli i pora dodaję pieczarki. Część białych zostawiam i część ciemnych też zostawiam. To niech się leciutko podsmaży, delikatnie, poddusi. O tak, przykryję, zostawię, niech się poddusi. Jak się poddusi, to w międzyczasie dodaję już warzywa. Naszego selera, pora. Niech się też chwilkę poddusi i dodaję ziemniaczki. Zalewam 4 litrami wody i odstawiam. Niech się spokojnie gotuje. Teraz patelnia, czosnek, cebula, smażę. Masła część jeszcze zostawiam, będzie potrzebne. Jak się podsmażyło, dodaję pokrojonego boczniaka i moją ulubioną zieleninę. I smażę, aż się zredukuje, troszkę mocniej przysmaży, wtedy do miski. Sio, wywalam. Patelnia, masło, pieczarki i białe, i ciemne, jak widzicie. Podsmażam na złoto, do złotych pieczarek, jeszcze boczniaka na moment, niech się to razem podgrzeje i zrzucam to z powrotem do miski. Zupa zagotowana, ziemniaki gotowe, dodaję boczniaka z pieczarkami już. W międzyczasie była sól, dosolone, gałka muszkatołowa i pieprz. Też poszło do zupy. Teraz już końcóweczka. Samo zielone, elegancko. Chwilka w garku, przewróciło się i mogę podawać. Przyprawione solą, pieprzem i gałką muszkatołową. Odrobina śmietany, zieleninka i cała moja zupa pieczarkowa gotowa. Smacznego!